Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Isebe lezothutho KwaZulu-Natal liza kusungula uphando ngengozi yebhasi eyenzeke oThongathi ngaseThekwini nesube imiphefumulo yabathathu konzakala abaninzi. Abaforena bayibulala umntwana bethu kabuhlungu ngathi ibulala inja. Baselugcwabevu ngumsindo abahlali baseValencia eAdo kwiphondo laseMpuma Koloni ngokubulawa komnye wabo kutyholwa abemi bangaphandle. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Isebe lezothutho KwaZulu-Natal liza kusungula uphando ngengozi yebhasi eyenzeke oThongathi ngaseThekwini nesube imiphefumulo yabantu abathathu. Abanye abakhweli abathandathu bonzakele kakhulu ngethuba lebhasi bebekhwele kuyo itshayisa intsimbi emecaleni kwendlela kwindlela R102 yaze yabhukuqa yaya kuwafolokohlo emfuleni. Kukho izityholo zokuba le bhasi ibihamba ngesantya esiphezulu yaze yafelwa ziziqhoboshi, into leyo ikhokelele kule ngozi. Baselugcwabevu ngumsindo abahlali baseValencia eAdo kwiphondo laseMpuma Koloni ngokubulawa komnye wabo nokutyholwa ukuba ubulawe ngabemi bangaphandle. Iintshukumo zokuziphindisela zikhokelele ekubulaweni kwabemi bangaphandle abathathu. Intlanganiso phakathi komasipala kunye noluntu aziphumanga naziqhamo kuba abahlali bathi abafuni nokubona abemi bangaphandle kwingingqi yabo. Abemi bamazwe angaphandle bebenxunguphele ngelixa bephuma kwisikhululo samapolisa, abanye bephethe amasana aneenyanga ezintandathu. Abahlali bathi esi senzo sokubulawa komnye wabo sivuse ukungavisisani ebekuqhubeka phakathi kwabo nabemi bangaphandle nobekuqhuba iminyaka engaphaya kwemihlanu. Abaforena bayibulala umntwana bethu kabuhlungu ngathi ibulala inja. Yile nto sinomsindo siqumbile kabuhlungu. Abemi bamazwe angaphandle bafuna uncedo kumasipala nanjengoko bengenamali yokuhamba kweli lizwe. We are struggling now because they said we must go. We want a hope to, we want a place to stay now. Notice they said we must go. Iintlanganiso zoluntu azikhange zivelise iziphumo zihle njengoko abahlali bemengelithi bafuna bahambe abemi bangaphandle. Umasipala ucele amafama aqeshe abemi bangaphandle ukuba ancedise ngeendawo zabo zokuhlala. Injongo bikuba sibathathe sibabuyisele kwezi zindlu bebehlala kuzo bagxothwe kuzo, but ke ngemvume yabahlali asikwazanga ke kuthatha isigqibo sokuba mababuyele ngoba abahlali abasivumelanga sibabuyisele back, and ke sihloniphile loo nto. Njengoko imeko isemaxongo, amapolisa ayaqhubeka ukuqinisekisa ucwangco kule ndawo. The situation in Ado is still tense and there is heavy police presence in the area, with other law enforcement agencies assisting as force multipliers. Inkulumbuso yephondo leMpuma Koloni, uOscar Mabuyane, umemelele bonke abahlali ukuba basebenzisane namaziko omthetho ukuqinisekisa ubulungisa. Kwiindaba ze-SABC ndingunandipha Platyi eAdo. I-9.8 million inani loluntu oluxhomekeke kwisibonelelo semali karhulumente igranti ukuze baphile. Oku kubangelwa lizinga eliphezulu lentswela-ngqesho kwilizwe. Ngokwengxelo yenkcukacha-manani yeli Stats SA, inani labantu abaxhomekeke kwimali yesibonelelo karhulumente lanyuka laya kutsho kumyinge ka-21.3% ngo-2009 ukuya ku-28.8% ngo-2020 phambi kokuba linani lehle labuyela ku-23.8 ngo-2024. Nangona kunjalo imivuzo nayo yehlile ukuya ku-54.5% ngo-2024 ukusuka ku-59.3% ngonyaka ka-2009. Uninzi loluntu lweli luxhomekeke kwisibonelelo semali karhulumente. Oku kungenxa yezinga eliphezulu lentswela-ngqesho. Ngoku uMzantsi Afrika ume kumyinge ka-32.9% wentswela-ngqesho. Ngokweenkcukacha-manani ze-Stats SA, abo baxhomekeke kwesi sibonelelo banyuke bayokutsho ku-12.8% ngo-2002 ukuya ku-40.1% ngo-2024. The percentage of households that considered social grants as their main source of income increased steadily
from 21.3% in 2009 to 28.8% in 2020 before falling back to 23.8% in 2024. Iinkcukacha manani zikwaveza ukuba ukwanda kweemeko ezenza kube lula ukufumana amanzi kweli ziyancomeka. 3/4, that is 76.8% of South African households have access to improved water sources in the dwelling or in the yard. That is when you look at combining the 46.4% in the dwelling as well as in the yard, 30.4%, we come to that 76.8%. Ukwathe kukho impucuko neziqinisekisa ukuba abemi beli bayawufumana umbane, kodwa nangona kunjalo akukho siqinisekiso sokuba lo mbane bawufumanayo ngokusemthethweni kusini na. Look at the 77.3% of electricity nationally as a main source of energy for cooking. We could see that provinces like Limpopo were sitting at 34.3%, and of course 16.7% of households in Mpumalanga continued to use wood for cooking. Iziko leenkcukacha manani leli likwabonisa ukuba abemi beli abangangomyinge ka-25% babonisana ngeekliniki nezibhedlele zoluntu ngeenkonzo zezempilo, logama abanye besiya kwezabucala. Ezi nkcukacha zikwabonise iphondo laseNtshona Koloni nelaseGauteng njengawona ankqenkqeza phambili ekufikeleleni kwi-medical aid, logama elaseLimpopo nelaKwaZulu-Natal ingawona asemva. Ngoku masibuyele kwinqaku lethu lokuqala elithi isebe lezothuthwa KwaZulu-Natal liza kusungula uphando ngengozi yebhasi eyenzeke oThongathi ngaseThekwini nesube imiphefumlo yabantu abathathu. Abanye abakhweli abathandathu bonzakele kakhulu ngethuba lebhasi bebekhwele kuyo itshayisa intsimbi ema ecaleni kwendlela kwindlela uR102 yaze yabhukuqa yaya kuwafolokohlwe emfuleni. Kukho izityholo zokuba le bhasi ibihamba ngesantya esiphezulu yaze yafelwa siziqhoboshi, into leyo ikhokelele kule ngozi. Ibhasi elihambisa izisebenzi ezisuka eBabris ngaphandle kwasoThongathi beziya emsebenzini ezimbonini eziseduzane ngemuva kwehora lesithupha ekuseni ngoLwesibini liginqike lapha. Lishayise lapha layongena ngaphansi kwebloho emfuleni uThongathi. Abathathu kuthiwa bashonele endaweni yesigameko. Omunye wabagibeli bevalelekile kanti kuthathe abosizo lokuqala amahora amabili ukuthi bamsize. Ube sephuthunyiswa esibhedlela esesimeni esibucayi. Abosizo lokuqala bathi kuphume izicishamlilo, amaphoyisa kanye namaphoyisa kaMetro ukuzolekelela. Most of the patients have been removed and transported to all their facilities for further care. And if you look at the scene right now, there's no patient in the scene. So if you look at top of the bridge, we have a breakdown that's there that's waiting to recover the vehicles. Umphakathi uthi sekukaningi ucela ukuthi kulungiswe leli bloho. Ngolento eyenzakalayo esikhathini esiningi sebephelile abantu kuleli bridge. Kodwa ke asinawo umlekelelo ukuthi ngempela leli bridge lingasanywa kanjani lifakwe ezokuphepha eqinile. Eli naye ulimele kanti uqashwe amaphoyisa esibhedlela. Sisendaweni esebuhlungweni namhlanje eThongathi esithole ekuzeni kokusa namhlanje ukuthi kube nebhasi lohlobo lethatha eseliginqikile kwalimala kwaphuma imphefumulo ewu3 kwasekulimala abantu abawu12. Siyaqinisekisa ke ukuthi okade umshayeli wakhona simthathile njengamanje usasibhedlela esibhedlela sikahulumeni futhi amaphoyisa ahleli naye ukuze senze sure ukuthi uma ngenzeka ukuthi uphule umthetho noma ngenzeka ukuthi inkampani ayisebenzelayo iphule umthetho sikwazi ukuthi sibaqoqe bonke. Umgwaqo R102 ubuvaliwe ngasendaweni yesigameko okuholele ekutheni kube nokubambezeleka emgwaqeni. Imoto yokutakula ilethwe lapha ukuzotakula leli bhasi. Lundi Khadebe, SABC News, oThongathi. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama.
uMongameli Cyril Ramaphosa uthi uthethwano phakathi kweli neMelika luqalile. Ephendula imibuzo eParlamente namhlanje, uMongameli Cyril Ramaphosa uthe ukholelwa ukuba uMzantsi Afrika uyifezekisile injongo yotyelelo lawo eMelika kwiveki ephelileyo. Umongameli weli Cyril Ramaphosa uphendule eParlamente ngelithi ulawulo lukarhulumente luyaqhubeka nokuqinisekisa ukuba abo bebebekelwa bucala ngokwamathuba bayaxhamla kumathuba ezoqoqosho eli. Kambeke ukaRamaphosa ukwathe bayaqhubeka nothethathethwano nokuqinisekisa uxolo kumbhodamo phakathi kweRussia neUkraine. We are deeply concerned about the impact of the Russia-Ukraine conflict across many parts of the world. We support initiatives that ensure that food and energy security for African countries is secured or implemented or embarked upon, as well as the safeguard of global supply chains. South Africa will continue to actively participate in all initiatives, including the Africa Peace Initiative that took us to Ukraine and Russia, and also the joint group of Friends of Peace to support a negotiated and peaceful settlement of the conflict. Kananjalo kaRamaphosa uphendule kumbuzo wocalucalulo ngokobuhlanga wePatriotic Alliance ngelithi ubani nobani okweli loMzantsi Afrika uchazwa njengomAfrika. We are all equally of the African continent, and as declared in various iconic documents like the Freedom Charter, South Africa belongs to all who live in it. Just as we are all equally South African, we have an equal claim to this country. As we work to overcome the racial and other divisions of the past, we have put in place what I would call legislation and other measures to redress the effects of discriminatory laws and practices and conventions that used to take place in this country. Akasekho emhlabeni umdlali kamabonakude nemifanekiso bhanyabhanyu Presley Tshweneyagae oneminyaka engama-40 ubudala. Ukusweleka kukaCobra ngamanye amaxesha ebizwa ngelikaMokwepa, ukusweleka kukaTshweneyagae kungqinwe inkampani ebephantsi kwayo iMLA. The character that I play here really attracted me because it's different. Emva kwengxelo zokutshaba kwakhe ezithe ndiki iminatha yoqhagamshelwano ngale ntsasa, usapho lwakhe belisendleleni esingise ePitoli apho ahlala khona uTshweneyagae. Lo mbundo zihlanjwe womdlalo wazalelwa eMahike ngemhlanje ngomhla we-19 ku-Okthobha ka-1984. Ngaphambili, lo mfo wayengumlinganisi kwimidlalo yeqonga, ebelithetha ulwimi lwesiTswana kutyibili kulwimi. Wazenzela udumo emva kokudlala kumfanekiso bhanyabhanya iTsotsi awazuza imbasa nayo njengomfanekiso bhanyabhanya wangaphandle oqaqambileyo kwi-Academy Awards zama-78. Waqala kuba ngumlinganiswa esafunda amabanga asezantsi esikolweni, sewangumlinganiswa eseneminyaka eli-10 kwiMabala Arts, Culture and Sports Foundation. Amalungiselelo enkonzo zokumpheleka eyesikhumbuzo yomngcwabo owakavakaliswa. Iqala lomzabalazo elingasekhoyo umama uGertrude Shophe uwongwe ngomngcwabo okhethekileyo waseburhulumenteni. UMashophe usweleke kule veki iphelileyo ngoLwesine. Iinkokheli ezahlukeneyo ze-ANC zityelela usapho lwakwaShophe namhlanje. Isaqhubeka ukuphokoka imiyalezo yevelwano kwikhaya lakwaShophe. Igqiza lenkokheli ze-ANC zikhokhelwa ngunobhala jikelele uFikile Mbalula kwakunye nowayesakuba ngusekela mongameli weli uGqirha Phumzile Mlambo-Ngcuka bebeyokugcwala emswaneni nabo namhlanje. uMbalula ubambe ngazo zozibini kusapho lwakwaShophe ngokwabelana ngomama wabo noluntu loMzantsi Afrika. She lived a life, shared a life with the people of South Africa, for us to be free. We shall tell the stories and the history to the young and educate them that the freedom indeed was not free. uGqirha Mlambo-Ngcuka uthe umtho omkhulu uwile. Me, my biggest lesson from Umam Getty is her humility. She had a way of doing big things in a quiet way, engamemezi.
uMashope usweleke eneminyaka engama-99 kwaye ebeselelwe zinyanga nje ezintathu ukuba afince iminyaka 100 wazalwa. Intombi yakhe ithe kuninzi okungafunda lolutsha kunina. Uthe umama wakhe wayeluthanda kakhulu ubumbano. She always used to give an example ya gore, you know, abang ba sonta ko Anglican, babang Roma, babang this, babang that. But we get together, we don't fight. Why is it that when it is in politics, we can't work together? Kubanjwe inkonzo zesikhumbuzo sikamama uShope kwindawo ezohlukeneyo kwaye uza kubeka ikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo kumangcwaba aseWestpark eGauteng. Usapho lokaMsimangwe eKabokweni lufuna ubulungisa emva kokudlwengulwa zekubulawa intombi yabe eneminyaka engama-31 ubudala. Le ntwazana kuvakala ukuba ibhubhe emva kokuphuma ekhayeni layo isiya kubhiyozela usuku lwayo lokuzalwa kwindawo yentselo yasekuhlaleni. uGiveness ufunyenwe emva kweentsuku engekho sezingqondweni ze kungekudala efunyenwe wabe uyabhubha. Usapho luthi amapolisa awanabungqina obaneleyo ukuze kubekho ubulungisa ngesisehlo. Usapho lunxunguphele lukhangela impendulo ngokusweleka kwentombi yabo uGiveness noneminyaka engama-31 nobhubhe kwintsuku nje ezimbalwa emva kokubhiyozela usuku lwakhe lokuzalwa. Ole information ukuthi usuku elikhala elithide. Ngabe sengiyakucela amakhiya ukuthi avuleleke lapha ngokunikeza amakhiya ngimthola alele embhedeni agcoke isports bra ngetulu angcunu ngaphasi. Nambhedeni bekunemonakalo. Usapho lonzakele ile meko. Mina ngisingamvile bengifuna kuboshwe igebengu letendele lokho. Baboshwe laba yendi kona lokho njengalo. Ngokwengxelo yosapho mabini amadoda akhonjiweyo nekuvakala ukuba aye abanjwa ze emva koko aphinda akhululwa. Izolo lesile ku IPD siyo inquire ngale case yokulahlekelwa ngumshana. Then basichazela ukuthi no icase shothi iphethwe ngubani wakuphi. Amapolisa athi ababahanelwa abanxulumelanga nelityala kwaye wona asaphanda. Kuye kwaboshwa abasola lababili kodwa baye badedelwa nginco ukuthi bekusadingeka leliphenyo ukuthi lichubeke. Ngexesha lokukhutshwa kwenkcukacha-manani ngezinga eliphezulu lodlwengulo kwikota yonyaka-mali ka-2024-2025, isikhululo samapolisa eKabokweni sibe namatyala angama-54 odlwengulo, nto leyo eyenze esi sikhululo sibe phezulu ephondweni ngokwamanani ze sihlale kwindawo ye-11 kweli loMzantsi Afrika. Kokuhlwanje inkqubo cutting edge ngentsimbi yethoba kwalapha ku-SABC1 usakunika ingqwalasela kubahlali bakwendawo yogobityholo imagqwashu eziphunzana eMonti. Aba bahlali bakhe amatyotyombe abo phezu kwamangcwaba amadala ngenxa yokuswela iindawo zokufihla intloko nangamabalengwe ungaphoswa. Zoqwalasela emveni kweminyaka uba ndihleli phezu kwengcwaba and ingcwaba lalilapha ekitchen. Uyalima egadini nangamangcwaba apha ecangwe kwegadi. Kwathiwa sizawuhamba apha sizawusukela mhlawumbi 2 weeks sizothathwa into zethu and then sihambe salinda ngoku sikumeyi. Andonwabanga nabantwana bengonwabanga and apha ebusuku asinemibilili. Awuzongangcutheki kuba azawusukuma lamathambo kuba omnye uzawunqwakuza. Kwezemidlalo iMamelodi Sundowns izilungiselela ukuthatha inxaxheba kwindebe yehlabathi yamaqela ebhola ekhatywayo iFIFA Club World Cup eza kubanjelwa eMelika kwinyanga ezayo. Sisihlandlo sesibini Sundowns ithabatha inxaxheba kule tumente emva kokuba yayiba liqela lokuqala kwilizwekazi iAfrika ukuthabatha inxaxheba ngo-2016. Kufuneka iSundowns iqala idlule kwiPyramids FC yaseyiphutha kwiCAF Champions League eCairo ngecawa. Iyaqoqiza iMamelodi Sundowns kwibhola leli emva kokuba iliqela elilo kuphela elifumene indebe zeligi izihlandlo ezisibhozo landelelana kwiPSL kwaye ingqokelela endebe zayo kwimbali yePSL ngokubanzi izi-15. Eliqela lokuphela eAfrika ukuthabatha inxaxheba kwiFIFA Club World Cup kwaye liyaphinda kwakhona liza kuzibandakanya nompondo zihlanjwe eAfrika Al Ahly, Esperance neWydad Casablanca.
An exciting day to announce a wonderful partnership, but it can be sometimes challenging to separate celebrating and concentrating, because of course we have a very, very important task to do this Sunday. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe busuku benzulu. Mawahlangana mafu basembo vumani ndinokanyezini nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlonje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko lithalathi rhwelele ngamafu kwiindawo ezininzi kanti ke mbukeli zingqatsini zengqele esawuthi sizilindele kaloku mbukeli zika 60% phaa kwiindawo ezikumantla phaa koGqeberha kananjalo ke mbukeli zinyukela ngasenhle ngu-30% kwiindawo ezikumantla phaa koThekwini kanti ke mbukeli xa sawujonga imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana ziyaqhubeka ke izibhaxu zenkungu xana nazileke phaa koGqeberha ziqhelela ziqonda ngqo mbukeli phaa komazweni nakwindawo ezikumazantsi phaa kopolokwani kanti ke ingqatsini yengqele esawuthi siyilindele ke mbukeli phaa kommangalisweni into ethi ke mbukeli funeka uqaphele ngalo lonke ixesha naxa uqhuba uqhube ngononophelo. uSouth African Weather Service khube isilumkiso ngomso sokuba singalindela umoya obhudlayo kwindawo kaloku mbukeli eziphaa kumazantsi kwiintaba ezixana nazileyo kokuphumleni nomlilo ke mbukeli wamadlelo phaa kwindawo ezikumazantsi phaa ko-Upington nomoya obhudlayo ukhona sawulindela phaa kwindawo ezugudla unxweme phaa koNtshona Koloni mbukeli kanti ngoku sizawujonga amaqondo abushushu aphantsi ngokuhlwa kanti ke phaa koMusina ngu-13 degrees kanti ke babamba nengamanqaku nayo iphalaburwa kombombela ibe ngu-10 mL5 lebona kakhulu ke mbukeli kwandonga ziyaduma bamba nengamanqaku nayo iBethlehem ngo-2 degrees amaqondo okutshisa phezulu ke mbukeli ngomso 25 eRichards Bay siphayisa Johnny ibe ngu-25 naphaa komthatha koqumbuko tsolo singangenanga lokhu mbukeli phana kaloku oxelinqa komangqamzeni kanti ke kokomani yi-22 degrees konxweba 24 maqanda mbukeli ekanye emakhanda ngu-28 degrees eGqeberha noko thande nokufudumala ngaye u-30 degrees kwindawo ke ezikumbindi naphaa koBloemfontein ngu-20 kanti ke mbukeli phaa ku-DR ibe nguye u-23 degrees ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni. Khosi.